Ирыстоны иузӕрдион патриот республикӕйы ног историйы сӕйрагдӕр политикон ӕмӕ паддзахадон архайджытӕй сӕ иу Хуссар Ирыстоны паддзахады фыццаг къухдариуӕггӕнӕг Хъуылымбегты Торезы бюсты раз цытджын ӕгъдауӕй сӕвӕрдтой дидинтӕ. Церемонийы хайад райстой бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан, парламенты депутаттӕ, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Марат Кулахметов, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнады ӕмӕ ведомствӕты кусджытӕ. Хетӕгкаты Къостайы уӕнгӕл президенты администрацийы бӕстыхайы размӕ бирӕ адӕм ӕрбамбырд. Уымӕн ӕмӕ абон алчидӕр йӕ хӕсыл банымадта ацы стыр гоймагӕн йӕ ном ссарын, кӕддӕриддӕр ын кад кӕнын ӕмӕ сабыр арвы бын кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыдон ном ма рох кӕнын. Нӕ адӕмӕн уӕззау хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн рӕстӕджы Торез 1990 азты ӕвзӕрст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Советон Демократон Республикӕйы Уӕлдӕр Советы сӕрдарӕй ӕмӕ дзы фӕкуыста 1993 азмӕ. Уый тох кодта ӕмӕ йӕ сӕйраг нысан уыд дыууӕ Ирыстоны баиу кӕнын. Республикӕ Хуссар Ирыстоны расидыны ӕмӕ йӕ сырӕзты рӕстӕджы Торез Георгийы фырт бахъуыд бирӕ зындзинӕдтӕ бавзарын. 1995 азы 29 январы Гуырдзыстоны сӕргълӕууӕг Эдуард Шеварднадзе ӕрбацыд Цхинвалмӕ, цӕмӕй баныхас кӕной ӕмӕ хӕстон архайдтытӕ ӕруромой. Торези адӕмы фервӕзын кӕныны ныфсӕй сразы семӕ фембӕлыныл. Фӕлӕ знӕгтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ӕмӕ ӕгъатырӕй адавтой йӕ шофыримӕ иумӕ. Тбилисы ахӕстоны фӕбадтысты иу азы бӕрц. Уым сын знӕгтӕ кодтой фыдмитӕ. Ӕппӕт дунейы зындгонд барадхъахъхъӕнӕг организаци Amnesty International Хъуылымбегты Торезы схуыдта политикон ахст номыр фыццаг. Дунейы рӕстаг адӕмты ӕндавды фӕстиуӕгӕн Гуырдзыстоны къухдариуӕгады бахъуыд ссӕрибар кӕнын. Хъыгагӕн, Хъуылымбегты Торез фӕрынчын ӕмӕ цардӕй ахицӕн 2006 азы фыццӕгӕм октябры. Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгады сырӕзт ӕмӕ ирон адӕмы цымыдистӕ бахъахъхъӕнынмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй. Торезы ном хӕссы Цхинвалы уынгтӕй сӕ иу. Ӕмӕ сӕйраг та уый у, ӕмӕ адӕмы зӕрдӕты кӕй цӕры йӕ рухс ном, куыд ирон адӕмы барты сӕрыл тохгӕнӕг, афтӕ. Отаты Алена Коцты Аида, Владислав Пащенко, Татат Оксана, информацион рауагъд абон.